Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat dan kesehatan sehingga bisa bareng sama istri di sore hari ini. Alhamdulillah. Tidak lupa juga buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita umat Islam menuju alam yang terang lebih benderang lagi. Hari ini saya ingin informasikan bagi teman-teman yang belum tahu kondisi dan keadaan saya hari ini. Saya ingin menyampaikan 3 hari yang lalu sampai hari ini saya kritis, kurang sehat, tidak enak badan dan batuk. Sekarang masih proses penyembuhan, ya mudah-mudahan dengan doa dukungan kalian semua saya bisa cepat sembuh dan sehat seperti semula. Alhamdulillah. Oke, itu aja ya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.